salvete auditores auditricesque et bene venite in foro romano apud duode quinquagesimum colloquium et hodie est maximum festum in Bohemia quia nos celebramus centum annis ab principio rei publicae bohemicae ergo habemamus aliquot difficultates cum rete et credo est propter hoc quia omnes celebrant Ita, koe pimos frota se ter, aut koa ter Bene, Sete, quia vos eh, auditores, nil bidet, salvete, anasum, no eskite, ergo vos nil, nil bidetis, ego lidam video, dego lida, kui quit factum est imperakio tuo. Ita, um... Bene, que ha pido alba magnam, ili positam. Es, Tu scis, quod ego facio res miras, et nihel quidquam factum mihi est, set, uh, cum exerci exercito corpus in scola, semper aliquid mihi acidit, quia ante tres annos erat genum, et nunc habeo brachium fractum. <laughs> <laughs> ben. <laughs> Mente fingatis, auditores, omnia aec ex, ex conspectu Bueno, Abigail li sete me un poco. Que a fuit sete jucundo, mi decís ponte dixida elida. Ah, nes no, que otro un odie eh, en quidre boque manón nam som in, in noso comio. Quich! Quich aquisti! Ui est! Quich que, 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 que salto mest lida! Si, <laughs> sí, que es ponte, som in noso comio. Nes <laughs> <laughs> no, que som, som, som a puta aviam, non? ne? Eh? Fuit jucundo. Pere, et nun cuida... En, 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 i de nominar vi ubi, ubi est Abigail nostra. Uh, um, uh, misera Abigail avest quia operam deant in domo eius, ergo non potest incidere nobiscum. I ta. Misera. Ita. Ergo, i Ut sepe fit, ut sepe vobis diximus, sunt per plurima dificultates, brachia, genua, domus qui, quae refeciuntur, sic totum bim. <laughs> Pericula pericula et opuscula ai <laughs> uh, ehm <bene>. ergo ane quotiens fuisti Romae quotiens uff bono me interrogatum eh uh, bueno, uh, quato quater ita quater fui semel cum liceo primo anno ah, sede qui an, anis ah, con pulcrum ita primo anno che devo nil schivam de roma ne quelli in latina ve repetivimus una cum grege linguae it, in latina es ne schivamus in cum latina aduc eh et poste a ter at disquenam linguam eh, Latinam, et graecam et eh, tunciam menovistis pos duo bene tu saltem et tu lida quotiens Ego fui septies. Ego fui ter vobiscum. Et postea septies. fui quater. Ita fui restam. Numeri difficiles. uh, <laughs> <laughs> ah, quater fui cum familia mea. Et Quat septies. Ita et bis ex is quater. Fui uh, hieme es natividad, cuatera de pulquer. Oh, yo no confío nativitate. Sunt calores comparados con Bohemia. Wow. Yo eh, eh, nunca competí en natividad. Siempre pasas un calor y vos. Era de pulquer. Que no calores sicut estate, ut morier, morieris, set sunt calores ad dan ut habeas dan sicut eh, brakas et uh, eh, tuniculam aut tino, tuniculam et uh, digamus palium non magnum mane et uh, vespere sit sunt maiore maiora frigora quam intertim optime wow ah, ah non esic. sic ben nec ergo <laughs> ergo eh, ok in, interrogavit lida quia eh, odie vobis eh, tradimus eh, argumentum eh cot diu vere volevamos faceres, et, eh, facer ese te alico de cosa non fequimos et quia abi non ades misera bene mm, elegimos argumento cot vere nos possumus narrare bobis ergo argumento mes de itinere quia bobis multum plaquent eh, itinera ergo de itinere nostro <laughs> ochat <goye> esperamos que habemos volta narrande de itinere. <fe de> itineros hoc verum. <laughs> ergo est de itinere nostro lidae et eh, meo Romae. Quod fecimus ante uf, ante quid quo duos duos, duos tres veanos iam portasse. Iam du, da, duos. Duos, duos annos iam fere eri, tres ut quedo. Tres, hac est ate tres. Ita, ergo ita fuimus illic Romae unas des non dando mat linguam eh, latinam, sed etiam mat linguam italicam discendam. Ergo, ita, et quia eh, fuimus ilic tres septimanas, una, et multa facta sunt etiem citandum fueron tres septimanas, ergo, et de agre narrare volumus, quia multa jocundissima facta sunt. Ergo, Lida, quid? Ergo, debemus incipere a principio, id est, como de constituimus uh, petere est romam et scolam linguae italicae, una, ergo... <laughs> Nos iam cum ana locutae in academia et postea interanum quoque quia semper loquebamur. An, et iam antequam habuimus forum paine quotidie. Ergo loquebamur de, de lingua italica discendia quia quoque ana quepit in universitate discere linguam italicam. Ergo quepimus loqui de hac recot quoque volumus fortasse aestate aliquid facere ut discamus melius. Et uno die ego a kepi non tiom sigut nunc brosos telefono mte felit vere mi de turnos para visis et no no han parado um uh, si, brosos a kepi non ap ana quod sponte Bene, uh, salve uh, st, in veni hang scolam Romae lingua italica in visne venire mecum. <laughs> Sponte. Et, et uh, ego eram, ita uh, <laughs> ergo sic <laughs> sic ita, quod <fecum> est. <laughs> intra unum diem ad sic ita dixit et uh, pedamus <laughs> et petivimus ita. Et uh, bene, quod e conspectu meo Etiam aliquantilum mirum fuit, quia ego Idese, in mente abu eram, parabam, et sic, set eh, eram in Graecia, idese, eh, insanievam protiso in Graecia, iam aliquando devio loquit de Graecia, se perdico. Ergo, insanievam in Graecia, et aliquando inveni, et fisicut, aaa, ioc okay, es so optimum, est optimum concilium, et etum fisicut, lida, visne venire, et sic. Ergo, fut jucundum parare iter at Italiam, dum in Graecia eram, non? es, sponte. Et tem fuit que non que a eh, iter plus minus B eh, omnia, Ego de mira a ergo cum tan de mali quando per fequi iter in Grecia. Eh petivi Hispaniam primum, que oportebat o porte bace et mutare sarkina se Tomnia que ides unum anum in Grecia, ides teves ferre eh, sarkina magna metiam si bene paramus arquinas et non y ergo bene no le va peter magnis italia non eh? italia ergo it cot veki es petere primum hispania mat mutanda arquinas arquinas et postea consilium erat peter roma ergo petivi hispania et arquina es arquina mea eh, amisa esunt omnes <laughs> inter Greciam... Bene, inter Graeciam, Britanniam et Hispaniam, alicubi a misa esunt. Et egoram domi, non invenis arcinas tantum abeam unam, quod erat illa parva quae fers tecum, non e? Te urretes quae ilic erant documenta. Ergo, fuggiu cundum cia, fuggiu cundum cia, Ah, bene, et opnes et eh, vocas, eh, dicamus, eh, gregem, eh, aeroplanu, aeroplanorum, et dica, es omnia et dix, <laughs> qu qu quid est toco, visum tarcinae. Et dicius, si, ah, no li curare, inta, alicuos dies, Beni en sarkine. Digo si gut itas tengo no no veo dies, que omnia sunt lic et intra an fere una setimana mi mi no es que entra quinque sex dies de van petre romam. Ergo, bene. Ad ad duos menses. Ad, ad duos menses con ita fac le dictu, no? Dice que le factu. Ergo tandem per venerum sarcine, se per venerum fene duos dies ante com te vean petere romam. Ergo per venerum et omnino eh, se legi eas ea vestimenta qua, qua ferre volebam, non in, in, Italia, italiam. La babi hoc eh, et, <laughs> et iterum fuerum din sarcina. Ergo, ergo sic sponte de fuit insania, vere fuit sarc insania parare et omnia ila. Bene. <laughs> Eposte accuntante malquando perveni a liquidare il factum est. Ita ego habui difficultates cum aeroplano in itineris era tantum in mora non eram ergo aeroplanum erat in mora. Ergo perveniumus satisero e Roma. Et devesorium erat clausum. Omnino <laughs> et ei voi rai min tus et lida non. Niinta. Et telefona nostra non fungebantur, quia Kia uh, factum est, propter quod a uh, eo tempore ad hoc non e mutabantur inter uh, teras mutabantur ad telefona. Ergo ilaires. <laughs> et ergo non fungebantur telefona, ergo non potuimus loquicum Anna Então, é quando não podemos entrar em Devesorum. Se deu gratis, fui com a matéria que eu ia beber para o Zoom Devesorum. Coco é. E eu com a... Nocte. Não manzi em uh, via... Do Tom Tom Nocte. Tom Nocte. Vou entrar. <laughs> Bene, é, é com respeito meu. Foi de satisfeito, não? Que a lida oblita é de parvarre. Non mi dixit matrem, fore secum. Ergo, ego cogitabam lidam solam ese Romae. Et cum dicis Ana, non es parva puela veniavet, itas et tunc aduc non eras de duo de vinitia nos nata. Ita eram septem decim. Ergo ego deisi, non, quid esto, que es a misi puela. Hoc <laughs> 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 bene recordor quia, pete va busta et mi non liquebat, bat quid quam vivere. Cot bene avevat, que ego non vivo alcoholem, ergo bene avet. Sotita ego quiat pesimum. <laughs> Bene, ita, ergo ego cogito a fore sola, eh, Romai, nocte. Et eh, non valebam eh, neque telefonike, neque aliter eh, cum ea loqui, nil schiebam, et at, ides, eh, ut intrarent in diversorio, eh, debebas, eh, post, eh, post eh, ora constituta, dicamus, debebas aliter facere, non? Eh, debebas aliter facere. Ergo, nil, non era dificultas si lida, Eh me cum me cum lo que va tur que hago poter a porta eh, dito porta magnum se de que <laughs> non funge va telefonia ni ni el poti mos faquer ego, ego dormivi tandem e timens valde et manes urrex oh, yes, <laughs> et hobies lida cu esto que se tu quiero ego ti poste cum pervenimus tandem in devesori un matris te ve scripsi in timo se iam era zero iam devebas dormire ut credo Eta uh, fortase de kipi poste, ad legi imane, neskio. Kot recordo les bene ego, dixi bene, ane. No li primum omnium petas de eh, academia, de, digamos, eh, loco, movi, habiamos escolas lingua italica, eh? et unc si jam non invenise a jam vocalic aliquem, non e jam, no, jam facias aliquid. Nesi bene non les curando, et tunc, eh, ca etiam in medio, eh, ego tibirre relinqueram, edes eh, raedem editoriam, me ministi, No sabemos eh, raedam meditoriam, meditoriam at eh, adversarium mm. petendum. Y te erat era scola, escuela, a la escuela para vi dicamos. Eh? Ergo, set quia tu eras in mora, te ho cogitado tese sola. Dixi, ah, bueno, no le cura, dego posum petere sola, de non ¿no? Eh? Cot, plus minus ve bebaleo a mali, quid facere italique. Eh? Et tu poteras avere raeda meditoria, set raeda meditoria me vocabit in fine, sicut ubi na mesti. Ego estu in indiversario, ubi est tu e ides en aeroportu, set non e aduc este ilique lida, non, es, ubi es puela. Bene, omnina misia. Et in fine, et tandem alicando per ben in, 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 academia ila, set ut sepe mi, Viam a mi sí, el er que fuit insania, insania maxima per venir el loco. Ei locum e fuit insania mi maxima. Sed tane vale quando per hoc <laughs> erat quoque quando mex me a parte che ego eram a misa nocte et poste mane cum per che a poste a locute mane et estrevera mane mane sic ut hora septima. Non de tu para vaste a scolam ego quoque et locute sumus quod a oh, bene me habeo sum cum matre et sic et postea constituimus quod bene no curare in veni nos in uh, scola sig bene habet debemus pe, petere periculum ad gradum facere et sic conveniamus edic et ego parveni perveni ad horam constitutam et ane non aderat ergo quoque <laughs> interrogavimus uh, magistro sicut ah iam ne aderat ane sicut fortasse petivisti tabernam at te am aut aliquid sic capiendam esquit no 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 madera et postea venit magistra et dixit quod a uh, an quod erit in mora et sic et sic quid factum est insania et ta quero tane de... male quando valui e eh, eos vocare sic ut in oscite se a mi se vi amergo e debe mutare res <laughs> per veniam tandem ergo fui insania <laughs> Bene, eh qui qui ad esiste de de periculo, dun faciam ilut cum tantem perveni, veni et tantem pot ilut periculum facere. Ai cum je cono facto mes, qui ego faciam ilut periculum italicum. Et eh, bere erat eh, paratum, dicamos que era datim, non e eh? incipiebat a, a rebus facilimis et infine erat insania maxima italique. Eh, ego e, ego coepis bene, videamus usquad quam partem posim pervenire, non e. Eh? Ego quo epi facere et facere et facete et scribeam et scribeam et scribeam et fere infine erat illa res terrifica et, et bene quam odi quam vocator conjunctivus <laughs> italique si me iames in sania et latine in mente fingatis italique qui acogito latine ergo facio remiram. bene ergo pervenia dilam partem et ego nunc quam didiceram eh, in rete Y es en en italica. Sed quia eh, operetis videvam pelliculas et res. Quod modo intelegebam aliqua. Ergo vere propter linguam latinam per presentim valui solvere il exercitium. Sed cum dedi exercitium magistro fuisicut. Bene, ego solvi hoc sed hoc non significat me valere lingua et <laughs> me valere conjunctivo ma dire. Ergo ita. Bene, ergo ego quoque feci periculum et quod erat iucundum ex mea parte est quod est propter linguam latinum et propter linguam grecam quoque ego nunquam feci antea linguam italicam et cum feci periculum est satis multa schiemam facere propter linguam Latinam et gallicam et ergo nunquam locuta sum italice aut quidquam feci de lingua italica et cum perfecti periculum uh, poserunt me, me in gregem aduo cuz vidio cum nunc ia ita ia yeah, ili erant iam discipuli qui iam fecerunt rima metallica fecit et ego non cum fecit et ero melic intereos et <laughs> tu temsic valeu uh, as apis bene ita sed bene habuit que asi me poserunt inter es eos qui revera incipiebam nihil fecisem revera ceau ii faci mehi bene habuit in altero grege ko in ko ida ida se tres bene habuit mene e de ilo diez de tia malikoa bobis jam na rabi mos alipando in aliko coloquio no es que a i dum ni si falor que a dum fuimos ilik i lo primo i lo primo die fu jicundum que a dum na, narrabo iterum ni nisi, nisi quis nono bitok, non ho dibitoc non eh cum tande male quando li dame in ben in in la academia <laughs> et li dame in ben fu ci cut ah u vieras tu tu vieras ego tukutu. et ona narrabi mus et ut skili ket latine che le rime in <laughs> academia eh? <laughs> e dico lo que va mur sequut insana sequut ah sed penetea vos quid factum est ad orplanum et ad quot et ad quot et ad quot et colo quod amorum internos et magistra mea magistra lingua italicae ambulat ambulavit semel eh, in medio sequut per, per ambulatrum, et aspectus nos sequut mm? quid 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 qualigmo enim eh? et perexit et nos lo quod amur et posterversa est et cum reversa est nos et iam omnino nos aspectus sequut qua lingua et infine per per venetis in oscite qua lingua loquimini qui in primis cogitavam esse lingua hispanica sed cum petivi postea dixit ludmila non loquitur hispanicae et cum rebes assum sonat italicae sed non es italicae qui ago sum itala et non es italicae vos dicot es latine <laughs> qua lingua italica et <laughs> la romanorum magistra <laughs> et vos omnia narrare de methodo non Fuit <laughs> fuitsa de segundo. Pergamos coco é a porta. Quot coco é feito vos com e de havemos scola sicut tanto man meridiem et post meridiem nad havemos escola. Escola. Praiter die Mercuri quo ei qui poterant ad esse sicut lustrationibus orbis es Romae set erant uh, erat pulcrum quia ja, non vis lustravamus partes quae sunt notae peregrinis lustravimus partes quo petunt veri est romani qui sunt non romani <laughs> veri romani ehm <laughs> um. <laughs> e quod vidimus fuit eh, cementerium cementerium illud eh anglum non è anglicum ut credo mm, est ut credo et ita et fuit mirum que an escribam hoc ego saltem le escribam hoc ilic fuese et... ego et... escribam medic uh, esse filium uh, gete ah ita ah coco ita era tilic credo ego uh, imagine malicubi ego coco amica no ne... ita <laughs> dumera mas ilic fuit es es locus et pulcrum i des, es mirum dicere hoc et vere des cementerium erat satis uh, pulcrum non è? Então, Et era... numerams mitigas. Ah. Et Eta, erat sicut antiquum eh, in digam scolae et postea, cum descendebat erat plus novum et novum. Et da, nesca fuit fuit satis pulcrum. Et domina musica cali quid etiam jocund un factum est propter iterum propter linguam latinam. <laughs> non est <è> lida. <laughs> et. Quia domina musica eh menenos eh lo que lo que va a lo que vamos pero en latín e aut italic e aut y la que poteramos fuit vir qui in ilic ambulabat aut fuit ilic oh, et nos credo pervenit... operam de edic ah fortasse ita e digo ile pervenit ad nos et dixit ah salve et tunc Ludmila mila te voram secut lo latine ita et dum secut ah no se ta cosi ma italica nos nos aspectimus secut Sed loquitur da visco latine e et, et et posa nas da utrai quo sicut et de salve extat quo quo italic et posa ah loquitur italic no stato stoltai cogitamus primum de lingua latina ida e eh, me me te venit primum de lingua latina non e si aliquis vulto quin venire et nisi fallor que mentarium es prope piramin ilam non e que este y en ego esquiva mis epiramis y <laughs> lic o cook in veni lo ano bene cuida li vidimos lida bene que vidimus uh, quod erat apud amphitheatrum flavium digamus supra ita est supra est sic pars quam nunquam vidi quia petivi tantum partes digamus peregrinis et est est illic est sicut gentum metra et uh, est illic et nulli peregrini ad sunt paene nemo ad est vera es et sed es spulcherimum est ecclesia illic et posta est quoque ecclesia rotunda ubi quam non potimus illustrare propter matrimonium quaterat illic ita pro sustunctemporis <laughs> ita et quoque ambulavimus circa edic, et est quoque quaedam domus romana, quae est supra uh, aliam ecclesiam. No, Aida. Et sunt... sunt Iud um, non vidimus, ita. Ita, non potuimus poster. Non, ita. Et, Agora eh, tava nisi falar. Bene, et ergo sunt multa edic visitant, illustranda quae nemo scit, revera. Ita. Praeter uh, eos qui habitant edic. Ergo, illut eratio fundum. Et quita liut. Ah, comunque fabulam, favola, che avevo ascoltato a favola. Uh, ah, antiquam petivimus et amustratione, spetivimus prandium et edebamus placentam neapolitanam. Et locutae sumus nobiscum uh, inter est internos uh, latine. nobiscum per tot Et uh, locuebamur nescio de Et quidam homo venit, et colpit loquido viscum hispanicae. Rec davia, dices neque interrogavit. Es, neque curavit si revera loquium hispanicae, est at un colpit no viscum hispanicae. salvete, et colpit hispanicae. et no, no sé un aspectivo secundum. Eh, expecta cual y cual lo que eres tú, que a nos lo que va a morir. Yo te expliqué a factum es, cuid a mí, si. <laughs> et in fine ego certe qui alida misera mira batur ego certe responsum de dia te hominem sicut domine scut lo curro cut se nos latine es hispanique et dicit qui a vos lo qui mi hispanique et dicit non lo qui latine <laughs> miser um et de ultima parte ah et ta. Eh quod vidimus fuit eh, montem illud quod italic evocator testatio, nisi fallo quod eh, es eh, ego knesquiva non es mons quod factum est eh, amphoris omnino et es antia non estabat non erat tilic fractis ita amphoris fractis et es antia non era tilic sed in fine qui ai link relinquebant et aquae fracta erant et relinquebant et relinquebat et relinquebant in fine factum est mons <laughs> Factus est totum. Est tu quando visu et, et, et ta. Mi molto un Ita, Et aqui vides etiam vides etiam minimas partes, no? Si ve, si recte vides, si accurate vides, sunt illic. Bene, sed eh, num tantum eh, die Mercuri, aliquid faciamus lida. Poste die Saturni quoque non petevamus colam, nos ipsai lustravamus, nes non revela illustrabamus quia iam omnia vidimus sed <laughs> ambulabamus per urbem, et petebamus rest, quas volebamus videre sed praesertim petebamus rem maximi momenti novis <laughs> novis et haec sunt tabernae glacierum edipirum ergo pet habebamus sic ut uh, indicem est ana fecit indicem Ita. tabernarum quae debebant esse sicut optima lustravamus tabernas glacierum Ita. <laughs> et infine uh, in fine, co constituimus unam quae nobis maximae placuit Ita. et est reveram maxime placuit quia postea peteamus sicut cotidie. Co fere <laughs> fere <quotidianeta. laughs> et uh, coque uno die a que rimus que a eu ano non proqueto habemos quod Abigail veni, veniat uh, in Europa et ad academiam et uh, cum tandem acepimus nuntium quoque nobis dixit quod cum uh, quod haberet uh, diem natalem aida uh, quod dom eramus in academia que ea habet na, diem natalem mense augusti paene in fine et non semper erat quod e scola in academia per venir un usquet diem natalem meus es primo anno era sic un propter unum diem non ne et hoc anno et eh, est eh, non hoc anno eo anno per venir un quod era musilic omnes ad hoc ad diem natalem meus ergo nos dum petebamus idam tabernam glaciorum in venimus quandam tabernam ubi erant res ad romam sed quoque eh, Anna vidit Ursulum cot habebat vestimenta sicut senator Romanus ita et dixit non ne hoc est bonum donum a uh, Abigailis Abigaili ad diem natalem et eo ita optimum ergo petivimus tabernam et i habebant duos postremos Ita, tanto uh, eran Ita, eos, super eran Ursuli. Ergo, emibus ambos. o era tu con un cuat, de tu, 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 tu. emibus tu, Et coque vocatur ob trunque vocantur non e? idem. Es, ot co uh, ita, a... ita, ot co ita, che a ideste cum tan ides unum ursulum uh, ego capi, Et uh, al, ita et uh, alter dedimus uh, Abigailis, Abigaili propter diem Natale. Ita et cotera jucundo mesco de ides eo ictu fereo tempore quod dedimus ei hey, donulum eh, propter diem Natale. E eh, aderante tiam mali erant magistri coque. Okay. Ergo <laughs> uno et scumpe de videre un toc quis quis dixit ognescio. No, Quid magister qui fere uno ictu dixit. Oh, hoc oh, est augursum. Quest Ursus Augustus, non? <laughs> <laughs> ergo est, hoc est augursu, et fui amo iut <laughs> nomen. <laughs> ergo, mansit sic, es vocatur augursus. Bene, ut credo, ut credo, l, eh, abigailis vocatur eh, augursus, et meus augursulus. Crea egos un minor nata, ergo, dixi bene, meus ita augursulus. Bene, est, coque volebam dicere, quod eratio cundus, iu cundisimu, que krea eramus in eodem cubiculo et debe, donum et non potuimus ei monstrare che habebat diem natalem infine, ergo habuimus per duos menses donum ei Ita. vera vera, e in principio, et est, ita, in ter prima mesetumana. Ita, in, kare. in prima ita. Et, eh, per duos menses ilud donum, et postea cum pervenimus in academia, et quoque Abigail debe va venire, dedimus donum codem quod ut capiat et habeat ile in cubiculo. Et sic non poterat invenire. Nisi casu, non ecea. Ides, ego timebam cea, ego eram in e, una cum ea partibam uh, armadium. Ergo, etiam si, certe non aperis rem amicarum, non è? Set, quid si propter mendum aperiebat, quid si fortase cadebat, autali quid sic. Ergo, ego timens hoc, eh de di con discipulus sic el lateat il alicubi apud te et poste ad ami et poste a <laughs> paine sumus cum debem saidar <laughs> ita que non avemos me comer ita ita bene os verum dicamus multa alia possumus narrare sete erogo eh... fortasse secamus hic colloquium et nos pergamus set vos vid habeatis hoc in septimana proxima. Alias fabula sex Italia. Ida fortase fortase qui pieti salia septimana. Ida, vi Si vos plaquet pergamus narrare fabulas nostras italas. Bene, ergo utcepe nenni mis longum sit. Kod jamest? Valete. Valete.